30 гадоў, як скончылася вайна ў Афганістане. Аднак боль, які яна пакінула, не сціхае дагэтуль. Зараз у Брэсце пражывае 1367 удзельнікаў афганскай вайны. 27 брэсцкіх сем'яў так і не дачакаліся сваіх сыноў і мужоў. Гэта страта, якую цяжка перажыць, але гэтыя мужныя жанчыны, маці і ўдовы загінуўшых з гонарам пераадольваюць усе цяжкасці, аб'яднаўшыся ў адзіную сям'ю. Нам уже всем за 60, все мы начинаем болеть. И наша семья, вот она действительно у нас сейчас единая семья. Мы все постоянно звоним. Вот у нас одна сейчас больная лежит, она не смогла сюда прийти. Мы ей каждый день ее поддерживаем, потому что все. Я позвонила, следующий. И она мне говорит: «Я за счет этого только живу». Падчас размовы з кіраўніком горада Аляксандрам Рагачуком жанчыны адзначаюць: сам-насам з праблемамі яны не застаюцца. Падтрымку заўсёды могуць знайсці ў гарадской арганізацыі Беларускага саюза вайны ў Афганістане. Тут і ў медыцынскай дапамозе пасадзейнічаюць, і дастаўку агародніны арганізуюць, акажуць іншую сацыяльную падтрымку. Все это происходит по мере потребностей. И если мы получаем какой-то звонок, то мы сразу же действуем быстро, и надо отдать должное, что и органы местного самоуправления помогают нам всегда. Маці і ўдовы загінуўшых у Афганістане сталі аднымі з першых, хто атрымаў юбілейныя медалі да 30-годдзя вываду савецкіх войск з Афганістана. Уручаючы ўзнагароды, Аляксандр Рагачук знайшоў цёплыя словы падтрымкі для кожнай жанчыны. А ўдаве афіцэра Аляксандра Блажко, якая 25 гадоў не была на магіле мужа, паабяцаў дапамагчы з авіяпералётам у Бішкек, дзе ён пахаваны. Адметна тое, што медалі ўручалі на імёны тых, хто не вярнуўся з вайны пасмяротна. Яны назаўсёды застануцца ў памяці салдатамі і афіцэрамі у росквіце жыцця. Я сегодня, когда вручал награды, после того, когда озвучились их имена, я спрашивал, сколько было лет мужу, сыну, когда они ушли из жизни. Самому младшему было 21 год, старшему уже было 40, за 40 лет. И то, что сегодня мы вспомнили их имена, то, что мы вспомнили их подвиг, я думаю, что это просто наше нравственное дело. Данная категория, категория матерей и вдов, это особая. Ну, послушайте, 25 лет жена не может уехать и посмотреть могилу своего супруга. Наверное, это наша нравственная задача сейчас найти средства, оплатить этот перелет, чтобы она могла слетать в этот далекий Бишкек, привести в порядок эту могилу. Это правильно. В этом в том числе тоже итог вот таких встреч. Людмила Салзна, Роман Филютич, телерадиокомпания «Брест».